Proszę Państwa, jeden z najgłupszych dowcipów opowiem, jaki się do mnie ostatnio przyczepił. To jest dowcip z serii, którą najbardziej lubię, bo ma jedną puentę, drugą, może trzecia będzie. Już opowiadam. Z dzieckiem w roli głównej. Wyobraźcie sobie, pani przedszkolanka po całym dniu w przedszkolu takiego małego Jasia musi wysłać do domu. To co ona musi zrobić? Musi go ubrać. A to ciężko robota ubrać dziecko, a takie buty do kolana zimowe, ubrać mu na tą wiotką nogę. Ciężko robota, nie? Ona go ubiera, teatr się rozpoczynał. Jeden botek mu ubrała. Drugi botek, on ją tam w żyć ciśnie, bo wiecie, jak się to ubrała. Starła potrzeba ten mały Jasiu go do spania. Pani mi źle ubrała, bo prawy na lewy, a lewy na prawy. Pani lekko podenerwowana, ale musi go do domu wysłać. To co te botki mu zdejmuje. Jeden botek zdjęła, drugi botek z Lostowski patrzy, żeby dobrze ubrać. Lewy botek na lewo, noga ubrała. Prawy na prawo, w los. Starła potrzeba ten mały Jasiu go do spania. To nie są moje buciki. Pani bardzo podenerwowana, ale musi go do domu wysłać. To co te botki mu zaś sejmuje. Jeden botek z jena, drugi botek z los. Starła potrzeba ten mały Jasiu go do... Proszę pani, to są bociki mojego braciszka, ale mamusia powiedziała, żebym nie chodził. Ale to nie koniec. Ona już bardzo nerwowo, ale musi go do domu wysłać, to zaś mu te botki ubiorą. Jeden botek już w nerwach ubrał, drugi botek w los. Starła podstrzała go do Jasiu, idź już do domu. A gdzie masz rękawiczki? A mówiła, w bucikach chowałem.